jerpo la pen jerpia tum nang litum teachers mate lo ke thana bang pho bang phi han ko an si man pe ngar de ki pi pono nang litum nang ke than dun jima etu toiletor roi asu amar ya obostha kele lasona bang ke nilitame kama thadun asapso ning hondok mate ka jinso do koklo nilile do bok si tame lapen ke jerpo jerpi tum political mate politics punang litum ku pi phan si ka buji damlo political mate politics lake isi ake nang sot la bang ke political science honors mate major ke entum si chini po athe ka che than ka chi mu ke messenger kam kaching thurja kam hai ka che than an han se isi political mate politics mate la so theory si tame pato ponlo la hai political mate politics save pulote rong rup tame chingrumun elo mate hem isi tame cheton telo ta quality education hok amar lora sole akbar hi jao lapen ke jirpi tum political mate politics ke aro do pek hemalong rong rupa long tame do pek nani hithi long tame do lo lai ke political mate politics ke isi political mate politics ke kache than kache mung kache pare mate ke messenger ka mate isi aron kabunai lai ka chingwai chingsai lai an han si political mate politics isi theory kabunai damlo lapen lam political mate theory hangdam pulote lake the pik lake nangli tum han tame nang than ponlo nili ka ching hon followers mate subscriber tum han an tame nili ka chini mate ke the ka son an tame nili tame kai ke tame che share ponlo lasi nangli tum han tame ning samlo nangli tum nang support dun pot mate na kelang dun aporna chipi dun pot tangta jerpi tum pini nili content mate mainstream bang kela hello non malom eli tum along rilong teacher mate lo ke than na bang pu bang phi tum salary kelong le arjiding klui apu thak napen quality of education pu apu thak si nili nangli tum han tame nang paklang pon po nili ka ching hon jerpi la pe non akimi kewang nang kelang dun tum han tame nang paklang pon po আজি এয়া বৰষুণৰ বতৰত বৰষুণত ভিজি আমি এয়া এটো টয়লেটৰ ৰৈ আছো আমাৰ এয়া অৱস্থা কেলে কাৰণ আজি 25 মান্থস মানে হ'ব আমাৰ স্যালাৰি নোহোৱা আজিকালি ইয়া ফেসবুক খুলিলে দেখা পাওঁ যে সবতে মানে আমাৰ এডুকেশ্যন ইএম ছাৰ ৰিচাৰ্ড টকবি ছাৰ তেওঁটো কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কথাই কৈ আছে আমিও বিচাৰোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখনতো মানে এটা কোৱালিটি এডুকেশ্যন হওক আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী আগবাঢ়ি যাওক কিন্তু কি কৰিব কওকচোন 25 মাহে দৰমহা নোহোৱাকৈ মানুহ চলিব পাৰে নেকি এতিয়া কিছুমানৰ এনেকুৱা অৱস্থা যে তেওঁলোক অকলে আৰ্ণ কৰে তেনেকুৱা অৱস্থা তেওঁলোকে কেনেকৈ ঘৰ চলাব আপোনালোকে নিজে ভাবক যদি অৰ্থনৈতিক অৱস্থা বেয়া তেতিয়া kardom kaduwe phanta nili channel kelang arad do hanhanta suri kardom pajero tangte pini nili content mate non malom ili tumalong rilong teachers mate loke than abang phu abang phi tum salary ke long le arjiding piglo ningkan hini mate 25 months la ansi ke long le la an pulote koson si nanglitum kamat haji lasona bangke nilitame kamat hadun asapso ning hondok mate ka jinso do koklo nilile do bok si tame alang litum han tame jinso lo athema alang litum tame adap ki thornang ko an baji lo ne to klem nang lang chodam nang lang ladesi ako hempen bar thunang po da prang school an pali nang po hadak lo ke than dam nang ji usumar than ke than na pare dam nang ji ko anne ka control nang usumar than tame arni gang them mo arniang saman si hem kinang chili tu po koson ma student atum ki thordap nang koson si student tum loga charli nang ma teacher mate school than dun atum ta lason thak si kabor inang lo osomar misen nang ji osomar theksen nang ji lai si alang li tum tame kamatha kabor ipon lo lapen anso se kabor I tum ta do teacher tum ta osomar han pa thek pik ji mate labang so school hanong pa doji lapen osomar han tame future bright future ki piji lason kamatha kai kamatha kabor ipona teacher tum ta do pik lasi lason along karbiang long autonomous council atum alang li tum han inghon heloma alang li tum han jinso seloma alang li tum han ke claim ke da manam usumar than kapat thek kapare mate karbiang long kapaching thurji lason aning ke hang mate ke claim aning ke hang atum han alang li tum rdp dun deloma lapen asilari long nang ji sitame nonabang ke long ledat ke long nangi do pota long ledat alang li tum ma poisa tangka maha kopia posi long ledet ma laan bang ke nilame chini dunde sitame karbiang long autonomous council mate ke the ke ding karbiang long kacharia tum sitame ansoste alang litum han pating thur mate alang litum ke long nang ji pot kai ke tami alang litum han pa joy dun ke asonte niltame ning sam dun pik ji athema teacher atum ke ilitum arnam pu ason lo
ke cengsi ke ilipai ilipo tumlo arnam ke ladak basic akam asam ke epai epo pensi charli ji lapen lo nang ba thek nang pare nang ke than kel ge teacher atumlo abc 1 to 3 hat jet an 100 an nang ke than matric nang papas high secondary nang papas ba nang papas ma nang papas ke teacher atumlo athema epai epo tum ke nang than the labang ke tangkam ha lahai si nang pidun thek choji alo na than mate ala nang papas certificate lahai nang ki pike ilitum a teacher mate la tuma joinesi ilitum certificate mate la anang deng bustame ilitum chopaklang ponong lo mate la anang deng bustame ilitum arlu dunong lo ajada sailong sitame ilitum kachuklem dunji awar saya phan stame ilitum aphan awar sai nang pipon lo alang litum non asonjong si alang litum 24 months mate 2 years to 25 months to an silari long le pulote alang litum kechoji phan ko napen loken nampo ku pipen loken nampo alang litum ta family doji osomar doji alang litum school kapa dunji phan school fee monthly fee ki pg phan ko napen lo alang litum kereng po mate ki pipo alang litum loan hai hui en putai mane loan en postami alang litum kachi 2 phan ko napen lo alang litum hajirata ki dunji apora velo nani kami claim damji aporta velo alang litum teachers bulonte kai ke tame school ke damlo dapen ha harniang sam mate baruta an kai ke tame alang litum damnang ver kai ke tame student tum son si alang litum tame school damnang ver mate dunang ver lo absent man to ne live and long jimane alang litum an nita teachers atum a rules bang e chini duno e si tame student tum son si alang litum tame kai ke tame damnang ver lo la pen ka pre ka sai ke alang litum ka tiklem ji over sai kom o son si ni li thek dun lo teachers tum han la si nona son alang litum 24 25 months to salary ke long le pulote koson kuna pen si alang litum kereng ji mate kuna pen si alang litum school fee to pen ke choki jun pe ripen chenglok alang litum hem karena bill hai hui ka maintain hai kuna pen si alang litum ke long po alang litum tame salary mate sakurido pupen salary phan si alang litum tame akhalo mane long pen tame keram po lapen laan 25 months 24 months keram lok pulote ko ane hajar mate ko ane plang et konon an pulote lasi alang litum han pidaprang pakiar da prang pusonte me pigji lapen non e prang abang ke alang litum han tame mate teacher school loke thana bang thu bang phi to han tame salary bang e pending de data son teme pigji nili tuning riduning tum karbiang lon tunwas council ka cari tum han an tame nili kai ke tame respect lasi karbiang lon tunwas council ka cari atum tame behek pen tame teachers atum long bensi knowledge tame 1 to 3 abc jet an tame alang litum bensi gen pon lo mate ke tok the ajada sai tame alang litum bensi je than pon mate alang litum teachers atum si than pon pare pon lo lasi teachers tum han ke alang litum tame respect ning ma pusinili mathapon lapen salary si tame alang litum han papending de ning ma pusinili mathapon lapen nili kama thaduna teng pulote teachers tum han ke alang litum ke kai ke tame important pipik ning pusi nili kama thadun alang litum koson tong kama thajine si tame teachers atum hello litum karbi yang long ngapacheng thurji awar sai mate asai ke claim ponji mate alang litum arpudo alang litum karbi yang long kapaching thur ponji mate kapa develop ponji si tame kapa the kapare ponji bustame teachers tum arpudo asi teachers tum tame bori ponangji litum karbi yang long kapaching thurji mate kapa thek ponji kapare ponji phanalang litum tame bori pon pignangji asi lason teacher tum ason thak thak si alang litum tame nonason a department tin long a chairman mate en church tum si tame kai ke tame dam tapen infection dam ason te messenger an su se kaching thur karbiang long an su se ching thur pho nili ning samolo kai ke tame alangli education department mate school hem ke dam a photo mate videos hai hui nili tame thek don long lasi alangli haning samol lason kai ke school hem ka humri dam mate ke lang dun chari alangli lason apor ka chipi alangli han nili ning sam o lason si kadu ka we department tum stame claim dunang po mane PHE long stame nane agriculture a department atum sitame and church tum stame jelang dun bernang po lason si nane PWD nane health center a department lahai sitame and church tin atum stame lason si apor chipi ason teme party pusi nili chuning ri kadu ka we karbiang long tunamas council ka chari tum han sitame tang te jepo jepi tum nili video bangkel an se ington pon ko ko jong sinang litum jong sia kimilang kolonte nili channel nang subscribe dun tha lapen nang support dun tha kadu we hanta chuning ri lo nili hin pen kardom kadu we hanta to me thak me